Rádiu Televizaun Maubere hakarak informa ba ita-boot sira katak faluk no oan-kiak mai iha parte dapur nian hodi kumprimenta ba forsas no família no kamarada sira ne'ebé maka ajuda malu iha dapur. Di'ak, telespetadores Rádiu Televizaun Maubere, hakarak informa ba ita-boot sira katak faluk no oan-kiak sira mai iha parte kuziña nian, ka dapur nian hodi kumprimenta forsas no kamaradas no família sira ne'ebé maka apoiu iha dapur nian. Di'ak, telespetadores Rádiu Televizaun Maubere, hakarak informa ba ita-boot sira katak faluk no oan-kiak hakat mai iha parte dapur nian hodi kumprimenta sira husi parte forsas nian, husi partidu nia ema no família sira ne'ebé maka ajuda malu iha dapur, hodi kumprimenta tanba dala ruma espoza hateten katak tanba aban, dala ruma loron aban sei la hasoru malu. Entaun nune'e iha tempu hodi mai kumprimenta kedas iha parte kuziña nian. Telespetadores Rádiu Televizaun Maubere, informa nafatin ba ita-boot sira katak faluk no oan-kiak mai kumprimenta iha parte kuziña nian ne'ebé maka apoiu husi Forsa Armada Timor-Leste no husi partidu nia ema no mós família sira hamutuk hodi apoiu iha parte dapur nian. Di'ak, telespetadores Rádiu Televizaun Maubere, ami informa ba ita-boot sira katak kumprimenta iha parte koziña nian hotu tiha ona. Ho nune'e, agora ita fali ba iha rezidénsia. Di'ak, telespetadores Rádiu Televizaun Maubere, informa nafatin ba ita-boot sira katak apoiu malu iha parte koziña nian mós iha mós husi eskola, institutu, husi DIT nian mós ajuda hamutuk ho família, ho hamutuk ho família no forsa sira hodi apoiu iha parte te'in nian.